James mewn I ganol y cae efo'r dafliad. Mlaen wedyn. Cyfle I Ian Owen ar y foli a'r cyfle yn syth bin yn nothu I gornel Llacharhwy. Llai na 20 eiliad ar y cloc. Y dechrau delfrydol i'r tîm cartra. Parsons, Pam Parsons yn gwneud yna. Ffynnu sgwar. Yn y cyfle, mae'r gyd yn dod I mewn ar betiad gan y golwr. Yn isel i'w dde. Teg at y cwrt Cosby yn disgyn I hambri ar postyn pella. Arbeniad dod I mewn gan Liam Griffiths. Yn bell dros y trawst. Ricard rwan yn brasgamu drwy'r canol, neb yn gael lawr, mae heibio 2 chwaraewr Nid o Afan. Bas ymlaen wedyn I Noah Daly. Daly yn y cwrt Cosby yr ergyd! Y fflach ar draws wyneb y golwr I gefn yr Hwyd. Clinigol dros ben gan brif sgoriwr Caerfyrddin. Flea. Nôl I Griffiths. Griffiths yn troi ar ei droed ergyd cisio chodi dros ben Itzi. Iath o dros y golwr. Yn anffodus iddo fo. Nath I hefyd dros y trawst. Dyson di mil ergydio. Mae'n rhyddhau y bel I mewn I Daly. Daly chwilio I ail o'r noson. Arbediad da gan y golwr. Dyson. Mae'n rhyddhau Gavin Jones sy'n ras I mewn i'r cwrt Cosby. Cyfle mael I Gaerfyrddin. O! Dion Cenne. Arbediad o didog unwaith eto gan y golwr. Mae'n y gyfle rwan I wrth ymosod. Owen wedi cael un yn barod heno. A wedi cael I ail. Medrith. Gorth ymosodiad o un pan y cae i'r llall. 2 munud cyn hanner amser. Mae'n gwrth ymosod ac yn fiwn eiliadau. Na Ian Owen wedi rhwydo I ail gol o'r noson. A'i 8fed o'r tymor. Daly, hwnna'n bas wych I Jones cyffyrddiad da gan yr ymosodwr ar y postyn pella. Mae Liam Thomas o dam dacl. Wych gan Jackson Hall. Mae Liam Thomas yn barod I baso hwnna I gefn yr Hwyd. Dyson, chwdi fyny teg at y smotyn cael ei chlirio gan Keane. Ar y foli! Gan Parsons. Bell I bio'r postyn. Teg at Brad Flea I dros di ben o Owen mae'n troi Tancock. Owen, mae McCreesh yn sgwar. Wedi mynd I hun y blaenwr. Cyfle am hat-trick, tackle wych gan Rock. Owen. A dylio wedi sgorio hat-trick. Neu creu McCreesh I mewn. Flea rhan I ffi gefnu. Flea ar ergyd. O rhaid I tri ddilio fo hwnna. Ti'n meddwl bod ti'n mynd dros y traws ond Gwynt y chwaraeran. O, mynd yn un yn gyrchol. Mae McCreesh di holli y ddau am ddiffyn o'r canol. A mae codi'r bel yn gelfydd dros ben Itzi unwaith eto. Caerfyrddin I cael ei cosbi am amddiffyn llac o'r hen ben. Liam McCreesh. 10fed gol o'r tymor. Amri ar gigrydd. Teg at y postyn pella. Arbeniad dod I mewn. Gan Ben Keane ond oedd hi'n bell dros y traws yn y diwedd. Parsons yn taclo sefynu ond yn colli'r meddiant wedyn. Creesh ar y pwys ymlaen. A ennill y meddiant ma. Nid o Afan. Flea ar draws. Y cwrt 6, y corridor ansicrwydd, mae'n gol drwy rwyd I hun gan Scott Tancock. Sbonach llwyr yn amddiffyn Caerfyrddin.